Let us turn our Bibles to Matthew chapter 13 verse 42. हामी मत्तीको 13 अध्यायको 42 पदलाई पढ्छौँ। मत्ती 13 अध्यायको 42 पद। It says they will throw them into the blazing furnace where there will be weeping and gnashing of teeth. Matthew chapter 13 verse 42. मत्तीको च्याप्टर अध्याय 13 को चाहिँ 42 मा चाहिँ यसरी लेखिएको छ। म यसलाई पढ्छु। र उनीहरूलाई आगोको भट्टीमा फालिदिनेछन्, त्यहाँ मानिसहरू रुनेछन् र दाहारा पिट्नेछन्। Hallelujah. Amen. If you know one thing, when time is there for us, we need to be prepared. तपाईहरुलाई थाहा छ जब समय हुन्छ हामी त्यतिखेरै तयार हुनुपर्छ। When God is warning us with all the concern and love, it means you are not supposed to take advantage of His time given to you. जब परमेश्वर प्रेममा बोलिरहनु हुँदाखेरि प्रेमिलो भाषामा बोलेर हामीलाई सतर्क गराइरहँदाखेरि हामीले यसलाई फाइदाको रूपमा लिनु हुँदैन। See, there is weeping and gnashing of teeth. त्यहाँ चाहिँ रुवाई, चिचाहट र दारा पिटाइ हुनेछ। Who will be thrown into hell? को चाहिँ नरकमा फ्याँकिएको? Those who not fear the Lord and sin as they like will be thrown into hell. जो चाहिँ परमेश्वरको डरमा बस्दैनन् र पाप गरिरहन्छन् उनीहरू नै नरकमा फालिन्छ। Those who left the fear of God will be thrown into hell. जसले चाहिँ परमेश्वरको भय मान्न नै छोड्यो त्यसलाई पनि फालिनेछ। Those who left the love for God will be thrown into hell. जसले चाहिँ परमेश्वरको प्रेमलाई त्याग्यो त्यसलाई पनि नरकमा फालिनेछ। So we all need to ponder over this situation very, very seriously. यी कुराहरू, यी सवालहरूमा चाहिँ हामी एकदमै सिरियस भएर चाहिँ एकदमै गम्भीर भएर चाहिँ सोच्नुपर्छ। Because once you go there, no matter how many times you scream, no matter how many times you wail and weep and ask for help, no one is going to help you, because we have to remember that in this world only Jesus can help us, and if you go to hell, even Jesus cannot help you. जब तपाईं त्यो ठाउँमा जानु भयो भने, त्यो नरकमा पर्नु भयो भने तपाईं जतिसुकै कराउनुस्, चिच्याउनुस्, रुनुस्, सहायता माग्नुस्, त्यहाँ कोही पनि हुने छैन कि जब सहायता त प्रभुले हामीलाई पृथ्वीमा हुँदा नै गर्नुहुनेछ र तपाईं नरकमा भइसकेपछि सहायता माग्नुहुन्छ भने येशू ख्रीष्टले समेत पनि सहायता गर्नुहुन्छ। For instance, if there is a fire accident in any house, and if you call to the fire station, within minutes of time, fraction of seconds, the fire engine with the safety things, they will come and they will just help you out. But once if you reach that fire, that hellfire, no one can bring you out, my dear friends. तपाईं यो उदाहरणको लागि कुनै घरमा आगो लागि भयो भने तपाईले कल गर्नुहुनेछ दमकललाई अथवा कोही कसैलाई आपतको सहायता गर्नुहुन्छ, कसैले दमकललाई बोलाउनु भने आउँछन् र तपाईलाई बचाउँछन् र अब विभिन्न उपाय अपनाएर बचाउँछन्। तर तपाईं नरकको आगोमा अथवा नरकमा पर्नु भयो भने कोही कसैले पनि केही गरे पनि बचाउन सक्दैन। If you say, Lord, Lord, did I not love you? Did I not prophesy? Did I not read the Bible? Did I not pray, O Lord? But God will ask, did you do what I asked you to do? तपाईले भन्नुहुन्छ होला प्रभु प्रभु मलाई सहायता गर्नुस् कि मैले तपाईलाई प्रेम गरिन र कि तपाईको बारेमा बाणी गरिन र कि मैले तपाईमा प्रार्थना गरिन र भन्नुहुन्छ होला। तर परमेश्वरले भन्नुहुन्छ मेरो लागि चाहिँ के गर्यो त, के मैले भनेको कुरा आज्ञा पालन गर्यो, मान्यो त? Did you obey my commandments? तपाईले मेरो आज्ञालाई मान्नुभयो? Did you fear when I say I ask you not to do that sin? Did you ever fear me and did you ever obey my voice? जब मैले पाप नगर्नु भने के मेरो आवाज देखेर डरायो, के पाप गर्न छोड्यो? Now your time is over. I'm sorry, my child. And he'll call the angels. Throw this child to hell. अब त तिम्रो समय सकिसक्यो भनेर भन्नेछन् र अनि अब म मेरो स्वर्गदूतलाई बोलाउने छु भनेर बोलाउनुहुन्छ र अनि यिनीहरूलाई चाहिँ नरकमा फालिदेऊ भन्नेछु। Let's quickly see Matthew chapter 10 verse 28. मत्तीको 10 को 28 पदमा 10 chapter 10 verse 28. Do मत्ती not be 10 को afraid. 28 मा
नडराऊ भने Do not be afraid of those who kill the body but cannot kill the soul. यहाँ मत्ती 10:28 मा यसरी लेखेको छ, तिनीहरूसँग नडराऊ जसले शरीरलाई मार्छन् तर आत्मालाई मार्न सक्दैन, बरु आत्मा र शरीर दुवैलाई नरकमा नाश गर्न सक्नेसँग डराऊ। Rather be afraid of the one who can destroy both soul and body in hell. मानिसहरूदेखि नडराऊ, तर डराउनु पर्यो पनि जसले चाहिँ आत्मा र शरीर दुवैलाई नरकमा फालेर नाश गर्न सक्छ। The gist of this verse clearly says that whatever the situations are in your life, whoever the people, situations who are trying to, pull away the spiritual strength in you and who are trying to push you to the sin, you must be very careful. If someone says, I'll come and kill you, you do not fear them. But if someone is trying to hinder your spiritual destiny, if someone is trying to separate from you and your God, then be very, very careful. यो पदको सारांश यही हो कि तपाईलाई कसैले आत्मिक कुराबाट, आत्मिक क्षेत्रबाट अलग गराउनु खोज्छ भने त्यसबाट डराउनुहोस्। तर कोही कसैले तपाईलाई मार्छु भन्छ, धम्की दिन्छ भने त्यो कुराहरूबाट नडराउनुहोस्। There will be some people in your life. It's okay not to pray. It's okay not to read. It's okay. In your heart, God will be warning, no, you are not supposed to do. But your friend says, your relative says, the society says, अरे क्या होता है यार, कुछ भी नहीं होता है, nothing will happen. It's just a small thing, right? God doesn't count it. But be very, very careful. Small things which we don't count are big things in God's sight. तपाईहरुलाई कोही कसैले अथवा साथीभाइहरुले अथवा जो कोहीले पनि भन्न सक्ला, प्रार्थना नगर, वचन नपढ, के नै हुन्छ र केही पनि हुँदैन आज प्रार्थना नगर्दा, वचन नपढ्दा भनेर बहका होला। हुन पनि यो सानो कुरा जस्तो पनि लाग्छ, प्रभुले पनि यो तपाईले वचन नपढ्दैन, प्रार्थना नगर्दैन, केही त्यस्तो लेखाजोखा त राख्नुहुन्न होला। तर पनि यस्तै कुरामा पनि हामी सतर्क हुनुपर्दछ कि सबै कुराको अकाउन्ट चाहिँ परमेश्वरप्रति हुनुपर्छ। Your friends will ask you to do something bad which is against God. Or society will say yes, but you have to check and recheck that is Bible saying yes. Because now the same friend who pushed you to sin will not help you when you stand before the Lord. He cannot help you from you going to hell. तपाईहरुलाई कोही साथीहरुले पाप गर्न लगाउन् के नै हुन्छ र पनि भन्ला, अनि त्यही बहकाउन लागेर तपाई पाप गर्नुहुन्छ होला, केही पनि होइन, ठिकै हो भन्ने तरिकाले सोचेर। तर जब तपाईलाई अप्ठ्यारो पर्छ अथवा भनौँ तपाई नरकमा अथवा अप्ठ्यारो परिस्थितिमा पर्छ, त्यो बेला तपाईलाई पाप गरेर केही पनि हुन्न, यस्तो गरौँ उस्तो गरौँ भन्ने साथीले पनि केही पनि सहयोग गर्न सक्दैन, गर्दैन पनि, आउँदैन। Yes, your parents are not seeing. Yes, your brother doesn't know. Yes, your sister doesn't know. Yes, the society doesn't know. Yes, your friend doesn't know where you are going and what you are doing. But keep one thing in mind, that God knows everything and He's keeping everything in record in heaven. तपाईले के गर्दै हुनुहुन्छ, कहाँ जाँदै हुनुहुन्छ, कस्तो हुनुहुन्छ, न त तपाईको आफन्तलाई, न आफ्नो दाइ भाइलाई, न छिमेकीलाई, न कसैलाई थाहा हुन्छ, कसैलाई थाहा हुँदैन। तर परमेश्वरलाई सबै कुरो थाहा हुन्छ। Amen. We need not. Okay, you don't fear anyone, but you fear God. That is enough. Fearing God will make you abstain from entering into sin. तपाई कोहीसँग पनि नडराउनुहोस्, तर परमेश्वरसँग डराउनुहोस्। यो कुराबाट टाढा हुनुहोस् कि परमेश्वरप्रति पाप गर्नुहोस्। Some say, why should I fear my parents? Why should I fear my brother and sister? Why should I fear the society who will talk about me? Okay, fine. But if you fear God, that will do. That is the answer for everything. Which means the fear of the Lord will make your behavior right in front of everyone. Then you need not to fear anyone because you are doing right all the time. तपाईले भन्नुहुन्छ होला, यसरी सोच्नुहुन्छ होला, म आफ्नै आमा बुबा परिवार अभिभावकदेखि किन डराउने, म समाजदेखि किन डराउने भन्नुहुन्छ होला, ठिकै छ। तर परमेश्वरसँग डराउनुहोस्। तपाई सोसाइटी समाजबाट नडराउनु, कुनै पनि व्यक्तिबाट नडराउनु स्वाभाविकै हो यदि तपाईले सबै कुरा राम्रो गर्दै गर्नुभएको छ भने। तर जब तपाई परमेश्वरसँग डराउनुहुन्छ, सबैसँग राम्रो व्यवहार गर्ने व्यक्ति चाहिँ तपाई बन्नुहुन्छ।
Amen. Amen. There are two kinds of death. त्यहाँनिर चाहिँ दुई प्रकारको मृत्यु छ। One is, you know, the physical death, एउटा चाहिँ शारीरिक मृत्यु हो, and second death is hell. अर्को मृत्यु चाहिँ नरक हो। Let's quickly turn to Revelation chapter 21 verse 8. 21. प्रकाशको पुस्तक 21 को verse 21:8. 21 को 8 पद। प्रकाशको पुस्तक 21 अध्यायको 8 पद। Let's quickly see who will be in hell. छिटो गरी हेरौँ को चाहिँ नरकमा हुनेछ। 21 कति? 21 को 8। 8. 21 8, 8 yes. 21 को 8। Can someone read it louder? Don't mumble within. Read it louder. नडरिकन त्यो न्याम नगरिकन चाहिँ चर्को तरिकाले पढ्नुहोस् रे जो कोहीले यो पढ्छ। तर डरपोकहरू, अविश्वासीहरू, घिनलाग्दा भएकाहरू, हत्याराहरू, व्यभिचारीहरू, जातगुरहरू, मूर्तिपूजकहरू र झुटा बोल्नेहरू सबैको हिस्सा आगो र गन्धक दण्कने कुण्डमा हुनेछ। यो दोस्रो मृत्यु हो। Amen. So this is second death. यो चाहिँ दोस्रो मृत्यु हो। Actually, we all fear about the first death. We all have the fear of death actually. We all want to live long and we all want to live healthy and strong. वास्तवमा भन्ने हो भने पहिलो मृत्यु शारीरिक मृत्युदेखि नै हामी डराउँछौँ किनभने हामी लामो समय बाँच्न चाहन्छौँ। But this is the horrible death. The second death is very horrible. तर दोस्रो मृत्यु चाहिँ एकदमै डरलाग्दो भयानक मृत्यु हो। You know, God told before me entering here, God told, tell and warn my Christians about one thing, that they are leading their life as if they will lead their life for the eternity in this world. जब म यहाँ भित्र पस्दै गर्दाखेरि परमेश्वरले भन्नुभयो मेरो मानिसहरूलाई यसरी भनिदियो कि मेरो मानिसहरू यसरी हिँडिरहेका छन् कि मेरो अनन्तताको जीवन नै यही पृथ्वी नै हो भनेर नै बाँचिरहेको छ। They have to realize that the eternal life, the rest of our life, the main life is that. Here, due to this virus, we already see that in the whole world, there are many unexpected deaths and people are just dying for whatever reasons. But is the place we are going to live forever. This is not the place. हाम्रो अनन्तताको घर भनेको नै स्वर्ग हो तर एउटा क्षणिक र उ मात्रै हो। Yes. So God asked, remind my people, I'm coming very यो soon. चाहिँ परमेश्वरले मलाई मेरो मानिसहरूलाई सम्झाइदिनु म छिट्टै आउने छु भनेर। Amen. Amen. Actually, first I prepared other message, but God said no, this is not your message, and hell is the message today. वास्तवमा मैले अर्कै वचन प्रवचन तयार पारेँ तर परमेश्वरले भन्नुभयो यो होइन आजको तर यो चाहिँ हो भनेर देखाउनु भयो। So we have read very clearly in this 8th verse, and I want you to start reading the Revelation. हामीले यो 8 पदमा हेर्यौँ कि के लेखिएको छ भन्ने कुरो। अब म तपाईँहरूलाई यो उत्साह दिन चाहन्छु कि तपाईँहरूले प्रकाशको पुस्तक पढ्न सुरु गर्नुहोस्। Unbelieving, murderers, sexually immoral, and idolaters, all the list is given. यहाँ चाहिँ धेरै लिस्टहरू दिएको छ घिनलाग्दा भएकाहरू, हत्याराहरू, व्यभिचारीहरू, जादुगरहरू, मूर्तिपूजकहरू, झुटा बोल्नेहरू। I want you to go and meditate on this word. तपाईँहरू सङ्गतिबाट गएर अथवा गइसक्नु भएपछि यो पदमा चाहिँ एकदमै ध्यान दिनुहोस्, मेडिटेट गर्नुहोस्, ध्यानमग्न हुनुहोस्। If we really want to, caught up with God in the midair when He comes, you have to ponder. Actually, the Bible, if you read, the more you read Bible, the more God is going to prepare you for the coming of the Lord. तपाईँहरू प्रभु जब आगमनमा गर्जन र तुल्याको साथमा आउँदै गर्दा बिचैमा भेट्न चाहनुहुन्छ भने तपाईँहरू चाहिँ वचन पढ्नुहोस्, मेडिटेट गर्नुहोस्, जसले चाहिँ तपाईँहरू असल तरिकाले चाहिँ तयार गर्छ, निर्माण गर्छ। Because Bible differentiates your life from what to do and what not to do. परमेश्वरले अथवा परमेश्वरको वचनले नै तपाईँमा भिन्नता ल्याउँछ यस हेतुले कि के गर्ने के नगर्ने। Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Is this interesting?
के यो चाख लाग्दो छ? Is this good? Good. I see the fire and glory of God is resting right now here. मैले चाहिँ परमेश्वरको आगमन महिमा र आगोलाई चाहिँ यही ठाउँमा देखेँ। God is here. Just here. God is परमेश्वर here. चाहिँ यहीँ हुनुहुन्छ, मात्र यहीँ हुनुहुन्छ। His angels are here. उहाँको स्वर्गदूतहरू यहाँ हुनुहुन्छ। Let us all fear हामी डर भए मानौँ। and revere His presence. Sorry? Respect His presence. ओके। उहाँको उपस्थितिलाई चाहिँ आदर गरौँ, सम्मान गरौँ। Let's quickly turn to Matthew chapter 16, फेरि हामी छिटो गरिकन मत्ती 16 को अध्यायमा verse जान्छौँ। 19. 19 पदमा, मत्ती 16 को 19 पद। I'll give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Matthew 16, 19. 19. Yeah, 16 को 19। 19. मत्ती 16 को 19 मा यसरी लेखिएको छ, म तिमीलाई स्वर्गको राज्यका साँचाहरू दिनेछु, जे तिमीले हाफ पार्टी Yeah, full. And whatever you lose on earth will be loosed in heaven. Till this. म पुरै पदलाई पढ्छु। म तिमीलाई स्वर्गको राज्यका साँचाहरू दिनेछु, जे तिमीले पृथ्वीमा बाँध्नेछौ सो स्वर्गमा बाँधिनेछ, र जे तिमीले पृथ्वीमा फुकाउला सो स्वर्गमा फुकाइनेछ। Hallelujah. And God has given me the fresh meaning of this, the other part of meaning apart from what we understand out of this verse. परमेश्वरले चाहिँ मलाई यो भन्दा स्वच्छ तरिकाले चाहिँ यसको अर्थ दिनुभएको छ, जुन हामीले बुझेको जानेको भन्दा अलिक फरक र अलग तरिकाले। Actually, it says, whatever you bind on earth will be bound in heaven. यहाँ चाहिँ स्पष्ट रूपमा के भनेको छ भने तिमीले पृथ्वीमा जे बाँध्छौ त्यही स्वर्गमा बाँधिनेछ। And as a Christians, we always bind whom? Satan, we will bind. In Jesus' name, I bind you, Satan. We do that, right? वास्तवमा हामीले के बाँध्छौँ त, कसलाई बाँध्छौँ त भने शैतानलाई बाँध्छौँ। येशू ख्रीष्टको नाममा भनेर हामी शैतानलाई बाँध्छौँ। And we will also try to pray and release whatever the daily needs or whatever the desires we have, the prayer requests, we will also bind them sometimes. We will also lose them sometimes. कहिलेकाहीँ हामीलाई दैनिकी जीवनमा आवश्यकता पर्ने खाँचो र चिजबिजहरूको बारेमा पनि प्रार्थना गर्छौँ र त्यसलाई पनि हामी येशूको नाममा बाँध्छौँ भने कहिलेकाहीँ त्यो हुँदैन, भन्नुको मतलब फुकिन्छ पनि। Hallelujah. But the new meaning and new revelation is this. तर नयाँ प्रकाश अथवा नयाँ बुझाइ, नयाँ अर्थ चाहिँ यो हो। Before we bind Satan, हामीले शैतानलाई बाँध्नुभन्दा अघि we have to bind the sin in us. हामीभित्र भएको पापलाई नै हामीले बाँध्नुपर्छ। You know, it is very true that sin, you know, the origin of sin is from Satan. We know that. हामीलाई थाहा छ पापको केन्द्रबिन्दु ओरिजिनल भनेको बिन्दु भनेको चाहिँ शैतान नै हो। Actually, God, after the long fast, the 250 days fast, God said, you know, I'll tell you a secret. Sin is originated from Satan, yes, but you know, it is the will of the people also. 52 दिनको उपवास प्रार्थना पछि प्रभुले भन्नुभयो कि sin is not only the will. यो यसबाट मुक्त हुनको लागि के गर्नुपर्छ भन्ने कुरा म भन्नेछु भनेको। Hallelujah. Are you with me? के मसँगै हुनुहुन्छ, सुन्दै हुनुहुन्छ? We all bind many things and lose many things. But who is going to lose the sin within us? हामीले धेरै कुरा बाँच्छौँ, धेरै कुरा छोड्छौँ पनि, तर हामीले चाहिँ के कुरा चाहिँ बाँध्न सक्छौँ जुन हामीभित्र हुन्छ। God is saying that you have to lose and get rid of the sin within you. परमेश्वरले भन्नुहुन्छ तिमी भित्र भएको पापलाई चाहिँ छोड्नुपर्छ। I have given you the keys of heaven and hell. मसँग चाहिँ स्वर्ग र नरकका साँचाहरू छन्। In other words, which means the heaven I have given you, my child, and there is hell also. Sinless life, you will be in heaven. If you live sinful life, you will be in hell. And so these are the keys which I have given to you in your life. मैले
स्वर्ग र नरकको साँचाहरू दिएको छु भन्नुको मतलब चाहिँ तपाईँ पाप रहितको जीवन बिना पापको जीवन जिउनुहुन्छ भने चाहिँ तपाईँ स्वर्ग जानुहुन्छ र पाप गर्दै जिउनुहुन्छ पापमय स्वभावमा पापमै जिइरहनुहुन्छ भने चाहिँ नरकमा जानुहुन्छ। Hallelujah. Amen. These are the keys which are given to us by God. यही हामीलाई दिनुभएको छ। Hallelujah. Amen. And Matthew chapter 25, मत्तीको 25 अध्यायमा 41. 25 अध्यायको 41 पदमा There, I'll tell you the gist of it. यसको म सारांशहरू बताउनेछु। God says, I have been poor and you did not help me. I have been in, I was in prison but you did not help me. I had no food but you did not help me. I came to you but you did not recognize me. So go to hell. म बिरामी थिएँ तिमीले भेट्न आएनौ, म आवश्यकतामा थिएँ तिमीले केही पनि दिएनौ, म तिमी कहाँ आए तिमीले मलाई चिनेनौ, त्यही कारणले अब नरकमा जाऊ। It says, depart from me, you cursed. As for you on the left hand, ye did nothing for me. I came to you also, but you knew me not. You had neither warm affections and kind deeds to bestow upon me. That is why I am despising you. Go to hell. यो यहीँ छ बाइबलमा। उनले देब्रेपट्टिका मानिसहरूलाई भन्नेछन्, श्रापित मानिस हो, मबाट दूर हो र दियाबलस र त्यसका दूतहरूका लागि तयार गरिएको अनन्तको आगोमा जाऊ, किनभने म भोकाएको थिएँ तिमीहरूले मलाई खान दिएनौ, तिर्खाएको थिएँ तिमीहरूले पानी दिएनौ, म परदेशी थिएँ तिमीले मलाई आश्रय दिएनौ। Yeah. So that means God will also judge us according to judge us. He will observe whether we have acts of kindness, affection, and love within our life. परमेश्वरले हामीमा यो पनि जाँच्नुहुन्छ कि हाम्रो जीवनमा प्रेम भावना हामीभित्र छ कि छैन भन्ने। Hallelujah. Amen. 46 Yeah, 46. 46 पद चाहिँ 45. Then he 45 and 46. Then he will answer 45 them. र 46 मा Then he will answer them saying, truly I say to you, as you did not do it to one of the least of these, you did not do it to me. They reject you, Lord. You know, as a Christians, if Jesus Christ himself as a person comes to our house, it is very easy for us to respect him and we are ready to give away everything. But God is talking here, there are people in prison, there are poor people, there are people in lack of their basic needs and necessities. Did you ever help them? If you are not helping them, you don't have my heart, you don't have any love, any affection, then I'll throw you to hell. See, in the last verse it says, go away into eternal punishment, but the righteous into eternal life. Eternal punishment is hell. यदि येशू ख्रिस्ट नै हाम्रो बिचमा आउनुहुन्छ भने त हामीले रेस्पेक्ट गर्छौँ, आदर गर्छौँ, सम्मान गर्छौँ, हामीसँग भएको जे पनि दिन्छौँ। तर जब हामी कहाँ कोही झेलखानामा परेको, कोही रोगी बिरामी, असहारा, सहायता चाहिएको व्यक्ति आयो भने चाहिँ हामीले केही पनि दिँदैनौँ र परमेश्वरको रूपलाई नै हामीले चिन्दैनौँ। अनि यहाँ 45 र 46 पदमा त्यही भनेको छ, तिनीहरूलाई जवाफ दिनेछन्, साँच्चै म तिमीहरूलाई भन्दछु, यी सबैभन्दा सानाहरूमध्ये एकजनालाई जे जति गरेनौ त्यो तिमीहरूले मेरो निम्ति गरेनौ। अनि 46 पदमा तब तिनीहरू अनन्त दण्डको भागी हुनेछन्, तर धर्मी जनहरू अनन्त जीवनमा प्रवेश गर्नेछन्। Amen. So God sees our heart परमेश्वरले हाम्रो हृदयलाई देख्नुहुन्छ, than the outward appearance. साथसाथै हाम्रो बाहिरी कुराहरू भन्दा पनि भित्री कुराहरूलाई चाहिँ परमेश्वर देख्नुहुन्छ। Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So we not saying just we are Christ people, Yeshu Masih, Jai Masih, praise the Lord, blah blah blah, but our actions should prove it. हामीले जय मसीह, प्रेज द लर्ड, परमेश्वरको महिमा होस् मात्रै भन्ने होइन, तर हाम्रो व्यवहारमा पनि देखिनुपर्छ, झल्किनुपर्छ। Hallelujah.
And suppose a Christian in your very church or within your society or something, immediate family or someone is in great trouble. In the church there are many poor people. They cannot even afford the food and basic needs. And you are so rich. Are you giving them something? Are you helping them a little? तपाईँको मण्डलीभित्र अथवा कतै छर छिमेकतिर समाजतिर कोही मानिस यस्तो भोकाएको छ, खाँचोमा परेको छ, नाङ्गा भएको छ भने र तपाईँ धनी हुनुहुन्छ भने के तपाईँ दिन तयार हुनुहुन्छ? Hallelujah. Our actions should prove. हाम्रो व्यवहारले नै प्रमाण गर्नुपर्छ। I am not asking you to loot your house and give away everything, but we have to do the minimum. मैले तपाईँहरूको घर नै सबै रित्याएर स्वाह पारेर चाहिँ दिनु भन्न खोजेको होइन, तर पनि कम्तीमा पनि हामीले चाहिँ सहायता गर्नुपर्छ, त्यो हृदय हामीमा हुनुपर्छ। Hallelujah. And in Christianity there are two, imbalance behaviors. Either they give away everything to the society, or some kind of people, they're so stingy they don't even give a rupee to anyone. हाम्रो समाजमा अथवा जहाँ पनि हामीले दुई प्रकारको व्यक्तिहरू देख्न सक्छौँ। कोही चाहिँ सबै कुरो रित्याएर सबै मण्डलीलाई दिने, कोही चाहिँ मण्डलीको लागि केही पनि नदिने, 1 रुपैयाँ पनि नदिने। There should be balance, says the Lord. त्यहाँ चाहिँ सन्तुलन हुनुपर्छ भनेर परमप्रभुले भन्नुहुन्छ, वचनमा त्यो सिकाउँछ। Hallelujah. Hallelujah. So keep in mind these verses. If you do not want to end up in hell, there are many requirements, but we just discussed this. तपाईँ नरकदेखि अलग हुन चाहनुहुन्छ भने चाहिँ आज हामीले सुनेको कुराहरू, त्यहाँनिर दिएको निर्देशनहरूलाई चाहिँ पालन गरौँ। तर धेरै निर्देशनहरू छन्। एटलिस्ट आज हामीले छलफल गरेको हेरेको कुराहरूबाट पनि सतर्क हुनु। And yes, lastly, Revelation chapter 20. अन्तमा प्रकाशको पुस्तकको 20 अध्याय 13 and 14 verses. 13 र 14 पद। 13, 14. प्रकाशको 20 अध्यायको 13 र 14। I want someone to read it very loud. As I said, don't mumble. Very loud. This 13 and 14. नहिचकिचाइकन 13 र 14 पद चाहिँ कोही कसैले 15 also. 15 also. 15 पद पनि 13, 14, 15। समुद्रले त्यसमा भएका मृतकहरू दिइहाल्यो अनि मृत्यु र पातालले पनि तिनीहरूमा भएका मृतकले दिइहाले। तिनीहरू प्रत्येकको आफ्नो आफ्नो काम अनुसार हिसाब भयो। मृत्यु र पाताल अग्निकुण्डमा फालिए। यो अग्निकुण्ड दोस्रो मृत्यु हो, जसको नाउँ जीवनको पुस्तकमा लेखिएको भेटाइएन, त्यो अग्निकुण्डमा फालियो। Amen. Did you hear that? के तपाईहरुले सुन्नुभयो के लेखिएको थियो? Hallelujah. Amen. And the sea gave up the dead who were in it. Death and Hades gave up the dead who were in them, and they were judged, each one of them according to what they had done. So be careful of what you are doing. समुद्रले त्यसमा भएका मृतकहरू दिइहाल्यो अनि मृत्यु र पातालले पनि तिनीहरूमा भएका मृतकहरू दिइहाले। तिनीहरू प्रत्येकको आफ्नो आफ्नो काम अनुसार इन्साफ भयो। विचार गर्नुहोस्, सतर्क हुनुहोस् कि तपाईहरु के गर्दै हुनुहुन्छ। Hallelujah. के दिँदै हुनुहुन्छ। We see many dead people around the world. हामी यो संसारमा धेरै मृत मानिसहरू देख्छौँ। Some die due to sickness. कोही व्यक्तिहरू बिरामीको कारणले, Some die due to accidents. कोही चाहिँ एक्सिडेन्ट दुर्घटनामा परेको कारणले मृत्यु भयो। Some die in the sea. We see many kind of news around the world. They go to picnic, they go to the waterfalls and they fall away. Their bodies are not even being caught. कोही व्यक्तिहरू समुद्रमै डुबेर पनि मरे। कोही पिकनिकहरुमा जाँदाखेरि यसो खेल्ने ठाउँतिर खुल्ला ठाउँतिर जाँदाखेरि पनि कोही कसैले पनि त्यो मृत शरीरलाई शवलाई झिक्नै नसक्ने गरी पनि मरे। So when God came, like the sea gave up, those dead bodies who remained in the sea. The sea gave those dead bodies to the Lord. हेर्नुस् त कसैले पनि झिक्न नसक्ने भए तापनि समुद्रमा जो मृत शरीर शव थियो, जब प्रभु आउनुभयो त्यसले पनि त्यो दियो।
death and Hades. You know what is Hades? Actually, it is a waiting place, a destination, one stop destination before hell. This is okay. Again, Hades means a kind of hell. No? A kind of hell, but not hell. Yeah, actually When God not- judges us, then put the people to hell. This is a waiting place. Hades is a waiting place. यहाँ चाहिँ मृत्यु र पातलको कुरा Hell. गरेको छ। यो पातल भनेको पनि नरक जस्तै हो, तर जहाँ चाहिँ मानिसहरूले पर्खेर बस्ने प्रकारको ठाउँ हो। त्यो नरककै एक प्रकारको ठाउँ हो। पातल कुण्ड भन्ने पातल भन्छ। Yeah. And before before the coming of the Lord, the people who died will be in a waiting place, be it another, but that place exactly represents hell and heaven. जब मानिसहरू मर्छन् यस्तो ठाउँमा चाहिँ गएर बस्छन् जुन ठाउँ चाहिँ स्वर्ग र नरकको चाहिँ बिचको भाग हो। Yeah, but this Hades also represents hell. It is like hell only. तर यो पातल छ नेपालीमा भन्दाखेरि यो हेडेस भन्ने चाहिँ हेड्स भन्ने चाहिँ इङ्ग्लिस शब्द हो। यसको अर्थ पनि लगभग नरक नै हो, तर बिचको भयो भने लगभग नरक नै हो। Amen. And so Hades gave up the judged, and each one of them according to what they had done. Then 14th verse, then death and Hades were thrown into the lake of fire. वचनमा भनेको छ पातलले पनि तिनीहरूमा भएका मृतकहरू दिइहाले। अनि 14 मृत्यु र पातल अग्निकुण्डमा फालिए। This is the second death, the lake of fire. यो चाहिँ दोस्रो मृत्यु हो र अग्निकुण्ड भनेको छ यो चाहिँ लेक अफ फायर भनेको चाहिँ आगोको समुद्र भनेको नरक नै हो। Lake of fire is hell. यो आगोको कुण्ड भनेको पनि हेल नै हो, के अरे And नरक नै हो। I want you to give to me the keen attention. I'm going to close. एकदम ध्यान दिनुहोस्, म अब बन्द गर्न चाहन्छु। Verse 15. 15 पदमा Let us all read it loudly, all together. हामी सबैले चाहिँ यो चर्को आवाजमा पढ्नेछौँ। 15 पद 15. 15 पद Revelation chapter 20 verse 15. प्रकाशको पुस्तक 20 अध्यायको 15 पद। Yes. जसको नाउँ जीवनको पुस्तकमा लेखिएको भेटाएन त्यो अग्निकुण्डमा फालियो। Yes. So at last we have to take care of what we are doing, because we are going to be judged on that basis, how we are leading our life and what we are doing in our life. And we have to make sure that our name is included in this book of life. In the heaven, the angels are assigned, to write our names. Those who are, those who receive Jesus Christ as their Lord and Savior, they will receive Jesus, and then they have to, receive receiving Jesus is salvation, and then comes baptism, and then comes, watching over our daily actions, thoughts, emotions, our behaviors, everything, which will, at the end of the day, will decide whether you and me will be in hell or heaven. हाम्रो नामको रजिस्टर भनौँ लेख्नको लागि चाहिँ स्वर्गदूतलाई खटाइएको हुन्छ। अनि हाम्रो काम व्यवहारको आधारमा चाहिँ हामीलाई पनि जाँचिनेछ र थुप्रै कुरो भन्नुभएको थियो, लगभग बिर्सेँ। Some I missed, but the gist I have. Okay. Yeah. Actually, the daily actions, how we behave, will at last decide whether God will put you in hell or heaven. हाम्रो सबै काम दैनिकी कामहरू हरेक व्यवहारहरू चाहिँ त्यो अन्त्यको दिनमा चाहिँ निर्णय गरिन्छ। त्यसैको आधारमा चाहिँ हामी स्वर्गमा अथवा नरकमा भन्ने कुरो चाहिँ थाहा हुन्छ। Hallelujah. So today we all have to examine and beg with God to help, to help us to be caught up with Him when He comes in the midair. And we should be very careful. Once if our name is not there, then we are not allowed to enter heaven. Just like the school attendance.
हामीले चाहिँ यो समयमा चाहिँ प्रभुसँग सहायता माग्ने अगुवाई माग्ने समय हो र साथसाथै आफैलाई जाँच्ने समय पनि हो। यो भनेको चाहिँ जीवनको पुस्तकमा नाम लेखिनु भनेको चाहिँ जस्तै यो स्कुलमा चाहिँ एटेन्डेन्स गर्दाखेरि नाम लिस्ट हाजिरी गर्दाखेरि चाहिँ त्यो व्यक्ति भेट्छ कि भेट्दैन भन्ने कुरा जस्तै त्यसैले हामी आफैले जाँचौँ कि प्रभु आउनु हुँदाखेरि हामी चाहिँ छुट्टिएका नहौँ र उहाँलाई भेट्न सकौँ र उहाँसँगै हुन सकौँ। Hallelujah. Amen. Hallelujah. If Amen. you go to any picnic, you have to buy a ticket. Or if you want to fly, you have to buy a ticket. But if you want to go to heaven, you have to, acquire the ticket of holiness, sinlessness. तपाईँ पिकनिकमा जानुहुन्छ भने पनि टिकट काट्नुपर्छ। तपाईँ कतै उडानमा कतै यात्रामा जानु पर्दछ भने पनि टिकट काट्नुपर्छ। त्यस्तै गरी स्वर्गमा हुनको लागि नि तपाईँले पवित्रताको टिकट, सुन्दरताको टिकट, धार्मिकताको टिकट चाहिँ काट्नुपर्छ। Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And if you, with all your grandeur and style, just go, Lord, let me just come in, God is not going to allow you. He will make sure that your book, the angel will read. Sister Shanta, Sharon, Ramesh, Suresh, Christina, and everyone here, Geeta. Vimala, Geeta, and everyone, Brother Kurban, and everyone. If your name is not there, then hatao, you are not there. Just go. Then if you cry and yell, if whatever you do, He is not going to be pleased then. You want to please God, you want to reach the heaven, please now only when He is yet not coming. Many things missed here. Yeah. The names which I told, if your name is not, if you think like style, you are just going, Yeah. Lord, I'm just coming. Lord. Then God will, you can say. हामीलाई जस्तो मन लाग्यो त्यस्तै जीवन जिउन सक्दैनौँ। हामीले चाहिँ एकदम लग्जरियस लाइफ, सम्पन्नताको जीवन आफ्नै तरिकाको जीवनले चाहिँ प्रभु म आफ्नै तरिकाले जिउँछु, म आफ्नै तरिकाले आउँछु भन्नु सक्दैन। जस्तै अब हामीले अघि विभिन्न नाम लिए जस्तै I want one person to come here. व्यक्तिको नाम You or चाहिँ त्यो someone. जीवनको पुस्तकमा लेखिएको छ कि You छैन can भन्ने come. कुरो चाहिँ महत्त्वपूर्ण। Hallelujah. Amen. So I'll just show you the example. म एउटा उदाहरण देखाउन For चाहन्छु। example, उदाहरणको Christina is लागि, there. क्रिस्टिना यहाँ छ। If she is prepared, you उहाँ can चाहिँ come. तयार भएको छ भने So this is heaven. यो चाहिँ स्वर्ग हो। God is going to welcome Christina with, oh my God, come Christina, I love you so much, and you will have a big mansion, gold, everything. उहाँलाई Then you चाहिँ attend. स्वर्गमा बोलाउनुहुन्छ कि यसरी अङ्गाल हालेर म प्रेम गर्छु तिम्रो लागि यहाँ बिल्डिङहरू छन्, सुनहरू, विभिन्न गरगहनाहरूले सजाउ छन्, आऊ मनोरञ्जन गरेर बस भनेर स्वागत गरिन्छ। Yeah, and if she is not prepared, यदि उहाँ तयार छैन भने then God's reaction. परमेश्वरले चाहिँ यसरी चाहिँ रियाक्ट गर्नु What? व्यवहार गर्नुहुन्छ। Who are के- you? को हो तिमी भनेर I don't even know you. मलाई तिमी को हो थाहा नै छैन, Please get lost from my way. मेरो ठाउँबाट दूर भइजाऊ। I believe Christina will be caught up, but this is just an example. मलाई विश्वास छ कृष्णले पनि प्रभुले भेट्नेछन्, प्रभुसँगै हुनेछन्, तर यो चाहिँ एउटा उदाहरण मात्रै हो। No matter how much you do like this, whatever you do, there is no chance then. तपाईँले यो गरेर त्यो गरेर जेसुकै गर्नुहोस्, तपाईँले जेसुकै गर्नुभयो त पनि अन्तिमको समयमा चाहिँ त्यहाँनिर चाहिँ मौका हुँदैन, चान्स हुँदैन। Hallelujah. God will say, I'm sorry, my child, I'm sorry. I have warned you many times while you were on this earth. I really want you to come to heaven. But what have you done? You did not listen to what I said. I'm sorry, my child. मेरो बालक मलाई माफ गर, मलाई क्षमा गर, आइएम सरी भन्छ अरे, किनभने मैले तिमीलाई जे चेतावनी दियो त्यो तिमीले मानेनौ, त्यही कारणले चाहिँ तिमीलाई चाहिँ तिम्रो लागि चाहिँ मलाई माफ गर, मेरो बालक मलाई माफ गर।
Hallelujah. As a woman of God, I decree, declare, and prophesy that all the 7 continents of the world are going to know the Lord. And I prophesy that this very church are gathering, not one of them will left, but everyone will be caught up in the middle when God arrives. एउटा परमेश्वरको दासी सेवक एउटा अगमबाडी पनि बोल्ने व्यक्ति भएको हैसियतले म यो 7वटा राष्ट्रहरूको लागि प्रार्थना गर्छु र विश्वास आशा गर्छु कि यी सबै राष्ट्रले चाहिँ परमेश्वरलाई चिन्नेछन् भेट्नेछन् I'll never hope that not even one of you should not be in that position. Lord, please, allow me to heaven. You should not be in a position to beg God at that moment, but you should be in a position that you will get ready and say, at any time, Lord, I am ready. तपाईहरुमध्ये यो म कोही पनि यस्तो भएको चाहन्न कि त्यो दिनमा चाहिँ प्रभु मलाई सहायता गर्नुहोस्, प्रभु मलाई सहायता गर्नुहोस् भनेर रोइरहेको चिचिरहेको प्रभुलाई गुहारिरहेको चाहिँ म त्यो देख्न चाहन्न। Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Here we are ending this message. यहाँ चाहिँ हामी आजको वचन अन्त गर्छौँ। And once again, today is my sister's birthday in India. एक सेकेन्ड पर्खिनुहोस्, आज चाहिँ मेरो बहिनीको चाहिँ जन्मदिन हो। She is younger than me and her name is Catherine. उहाँ चाहिँ मभन्दा कान्छो हो, उहाँको नाम चाहिँ क्याथरिन हो। And I'm wishing her a blessed life, prosperous life and anointed life, a life full of ministry ahead. म चाहिँ उहाँको सुस्वास्थ्यको जीवन, समृद्धिको जीवन र सेवाकाईमा समर्पित जीवन भएको चाहिँ चाहन्छु। I believe that, as a family we are chosen by God and we 4 are preaching, and I believe my very own sister will, through her ministry and preaching, will raise so many warriors for Christ and will prepare the world for the coming of the Lord. एउटै नाता भनौँ अथवा एउटै परिवारको व्यक्ति अथवा प्रभुले बोलाएका चुनिएका व्यक्ति भएको कारणले पनि म यो चाहन्छु कि उहाँको जीवन सेवाकाई समर्पणताबाट चाहिँ धेरै मानिसहरूले जीवन पाउन सक्नु र परमेश्वरको महिमा गर्नु। Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I'd like to take this opportunity to tell her that I really love her so much. The family loves her and my prayers are there and she inspires me personally so much. आजको यो ठाउँबाट यो वचनको सन्दर्भबाट पनि र यो ठाउँबाट म मेरो बहिनीलाई यही भन्न चाहन्छु कि हामीले प्रार्थना गरिरहेका छौँ, हामी धेरै प्रेम गर्छौँ कि प्रभुले डोर्याउनु भएको हो। She is very, very service minded, very helping, very caring, kind hearted, very good heart she has, and she stood by me even when I needed the most. उहाँ चाहिँ एकदम कोमल हृदयको, मलाई खाँचोको समय उत्साह दिने एकदम असल हृदय भएको व्यक्ति हुनुहुन्छ। Hallelujah. I give glory to God for that. ती कुराको लागि पनि म परमेश्वरलाई महिमा गर्दछु र परमेश्वरलाई धन्यवाद भन्न चाहन्छु। And I'll conclude by saying this, that for instance, like if she finds YouTube as a distraction, I saw her deleting the YouTube. I saw her deleting the WhatsApp. Whatever. I was just amazed without prior notice. She takes quick action if someone or something is trying to hinder her spiritual path or hinder the relationship between God and her. She is very quick in acting. But some youth, though they want to, be very, be very careful, they will think a lot, they will think 100 times, what if I delete this WhatsApp, I will lose all my friends. But I have seen her taking the quick action and deleting everything and sitting in the presence of God. And in such a young age, she has got the supreme anointing also. उहाँ चाहिँ यस्तो व्यक्ति हुनुहुन्छ जो चाहिँ कुनै पनि कुराले बाधाहरू अडचनहरू ल्याउँछ भने चाहिँ त्यसको तत्कालै चाहिँ त्यसको विरुद्धमा लागेर एक्सन गर्ने त्यो प्रकारको प्रवृत्ति भएको व्यक्ति हो। जस्तै उहाँलाई कुनै व्हाट्सएपबाट, युट्युबबाट, मेसेन्जरबाट अथवा भाइबरबाट कुनै विघ्न बाधा अवरोध जसले चाहिँ परमेश्वरप्रतिको घनिष्ठतामा अवरोध ल्याउँछ भने छिट्टै नै त्यसलाई चाहिँ
डिलिट गरेर चाहिँ उहाँ चाहिँ प्रभुको उपस्थितिमा जानुहुन्छ। Hallelujah. And she's also being used in the children's ministry, youth ministry, and the church ministry also. उहाँ चाहिँ मण्डलीको सेवाकाई, बालबच्चाको सेवाकाई र जवान सङ्गति सेवाकाईमा चाहिँ उहाँ परिचालित हुनुहुन्छ। God has blessed her with a greater wisdom, and I thank God for that. परमेश्वरले चाहिँ ठुलो बुद्धि र ज्ञान दिनुभएको छ, त्यसको लागि म परमेश्वरप्रति धन्यवादी छु। Ultimately, I thank the Lord, and I thank my parents also for raising us in such a holiness, in such godliness. म चाहिँ अन्तमा परमेश्वरलाई साथसाथै मेरो परिवारलाई पनि धन्यवाद दिन चाहन्छु कि हामीलाई चाहिँ परमेश्वरको सम्बन्धमा अथवा यस्तो प्रकारको जीवन जिउनको लागि चाहिँ हामीलाई हुर्काउनु भयो बढाउनु। In spite of the hurdles and ups and downs in life, God has, put us together, and God has, what to say, blessed our spiritual lives, blessed our everything. जीवनको उतार चढाव पश्चात पनि परमेश्वरले हामीलाई यस्तो प्रकारको आशिष दिनुभएको छ। Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So I once again adjure you, and I once again request you all to pray for her and for my family as well. म फेरि पनि तपाईँहरूलाई अनुरोध गर्छु, मेरो लागि, मेरो परिवारको लागि, मण्डली सेवाकाईको लागि प्रार्थना गर्छु। Hallelujah. Let's turn our heads to prayer. हामी शिर निहुँ र प्रार्थना। Let us